Үтүөкээнэн эпииргэ Саха сирин информационнай биэрии күн түмүктүүр таһааратын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ 5 метрга диэри үрдүктээх тиит маһы олордор анал техниканы Дьокуускай куоракка Сбер салалтата бэлэхтээтэ. Аллараа Бэстээххэ бүгүн тимир суол станциятыгар Белоруссияттан бастакы контейнердар кэллилэр. Сунтаар улууһун Күндэйэтигэр дьон бөһүөлэги тупсарыыга былааннаан түмсэн үлэлиир быйыл олохтоохтор 125 яблоняны олортулар. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээбит бар уруһуйдуубут бырайыагынан Покровскайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр оскуола уһуйааччылара үлэлээбиттэрэ үһүс сыла. Дьокуускайга маҥнайгытын 100 километри сүүрүүгэ Россия чемпионата ыытыллыаҕа. Дьокуускай куоракка учууталлар атырдьах ыйынааҕы мунньахтара үгэһинэн Ил Дархан кыттыылаах саҕаланна. Айсен Николаев саҥа үөрэх дьылыгар учууталларга сүрүн садаачалары туруорда, дьаһаллары биэрдэ. Ол курдук агрооскуолалары конкурсун үбүлээһиҥҥэ көһүтүүлэрин итиэннэ Дьокуускай куорат Юрдан сүүмэрдээх оскуолатын республика бастакы президенин аатынан үөрэх кыһаларын системигэр холбуур туһунан этии киллэрдэ. Мунньах түмүгүнэн ылыллыбыт резолюция эрэгийиэн үөрэх систиэмэтигэр саҥа саҕахтары арыйыа. Үөрэх систиэмэтин үлэһиттэрэ сүбэ мунньахтара сылын аайы ыытыллар. Билэбит бу аҕыйах күнүнэн биһиэхэ бары оскуолаларбыт, десаттарбыт бэйэлэрин ааннарын тэличчи арыйыахтара. Ото ол аата бириэмэ кэллэ, биһи бары педагогтар бу алараа сулустартан кэлэн бу быйылгы үөрэх сылыгар туох хорудахтар туралларын, туох былааннар баалларын уонна инникитин үөрэх хайдыыта хайдах быһыылаахтык сайдыахтааҕын биһи тон ырытан көрөн, кэпсэтэн, сүбэлэһэн бараммыт, отто бары улууспутугар тарҕаһаммыт үөрэх дьылбытын хаҕалырбытыгар бу маннык республика таһымыгар сылын аайы ыытабыт. Аллараа Бэстээххэ бүгүн тимир суол станциятыгар Белоруссияттан бастакы контейнердар кэллэр. Беларусь Республикатыттан толору бордуукталаах икки контейнер Минскэй, Столбовая, Аллараа Бэстээх маршрутунан от ыйын бүтүүтэ тэҥҥэ айаннаан бүгүн бастакы кругу туттулар. Саха сирин тимир суоллара компания Белоруссияттан быһалыы табаары оҥорон таһаарар тэрилтэлэртэн Саха сиригэр хаачыстыбалаах бородууксуйаны аҕаларга Ил Дархан Айсен Николаев компания иннигэр сорук туруорбута. Компания Белоруссияҕа баран бу сыл от ыйын бүтүүтэ бэйэтин бэрэстэбиилистибэтин арыйан, тустаах дьаһал түмүгүнэн бүгүн үлэ олоххо киирэн олохтоох предпринимателлэр ылсан тимир суолунан бастакы контейнердары көрүстүлэр. Барыта тэҥҥэ ааста кылгас бириэмэҕэ. Онуттан мин саха иһирэр баар туох суһалы бу киин куоракка бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баар урбаанньыттарга тиэмэтэ Белоруссия товары оҥорор тэрилтэлэри кытта напрямую быһалыы сибээстэһэн договордаһан манна биһи саха сирбитигэр үрдүк качестволаах продукцияны түргэнник аҕалан биһи нэһилиэнньэбитигэр остуолларыгар качественная продукция, үрдүк качестволаах продукция баар буоларын курдук үлэлэллэригэр ыҥырабын. 5 метрга диэри үрдүктээх тиит маһы олордор анал техниканы Дьокуускай куоракка Сбер салалтата бэлэхтээтэ. Массыына күлүүһүн баан Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Олег Бугай республика баһылыгар Айсен Николаевка үөрүүлээх быһыыга туттарда. Техниканы Якут лес ресурс тэрилтэ үлэлэтиэ Саха сиригэр маннык кыамталаах бу бастакы массыына буолар. Онон ирбэт тоҥ условиятыгар хайдах үлэлиирин дьэ көрүөхтэрэ, чинчийиэхтэрэ. Онуоха анаан-минээн суоппардары үөрэтиэхтэрэ, күн бүгүн Дьокуускайга көҕөрдүү боппуруоһа болҕомто киинигэр. Бу Ситрак диэн китайскай шасситыгар бу Оптимал 2000 диэн кэллэ. Ол кэлбитин өттө дьэ бу билигин мас үүннэриитигэр бу Дьокуускай куоракка хорудаҕыллыбыт. Ол курдук отто бу күһүн эрилэлиэхтээх, то сири бу 2 метр курдук хаһан киирэн маһы үүнэн турар улахан маһы ылыахтаах. Онон отто бу дьэ хаҥа кэлэр опыт буолар, ол иһин биһиги дьон үөрэтиэхтээхпит бу техникаҕа. Уонна хайдах олордорбутун уже күһүҥҥүттэн уже дьону үөрэтэн бараммыт, барытын хайдах олордору, питомниктартан ыларбытын, хайыырбытын барытын үөрэтэн көрөн баран дэлиэн хаҕылыахтаахпыт. Саха сиригэр «Инфраструктура для жизни» национальнай бырайыагы олоххо киллэриитинэн бырабыыталыстыба бэрэстээтэлин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников салалталаах мунньах буолла. Ол курдук бу сыл бүтүүтэ 137 километр иэннээх суолу өрөмүөннээн үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Өрөмүөннэнэр суол 109 километрэ федеральнай суолталаах трассаҕа оҥоһуллар. Уонна 15 километртэн тахса иэннээх суол Дьокуускай куоратка. Ол курдук билигин хапытаалынай өрөмүөн Белинскай, Севастопольскай, Ленскэй уулуссаларыгар, Сэргэлээх шоссетыгар уонна Хатаска элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлэригэр киирии суолугар оҥоһуллар. Маны тэҥэ Алдан, Нерюнгри уонна Мирнэй куораттарга үлэ бара турар. Бүгүн кэпсэппит курдук биир улахан кыһалҕабыт бу суол оҥоруутугар харчы үп суоҕа биллэрин курдук. Онуттан билигин бу түмүккэ кэллибит бу үбүлээһини суол оҥорооһун тугун үрдэтэргэ уонна хаҥас сиги хамнатан бу атырдьах ыйыгар балаҕан ыйыгар үбү сөптөөҕү көрөн былааммытын толорор ситиһэр сылга тиийэрбитигэр. Дьокуускай куоракка патриот ыччат киинэ арыллыахтаах дьиэтин өрөмүөнэ салҕанар. Эбиэк ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Билигин манна уонча киһи үлэлии сылдьар. Билигин муоста бүрүөһүнүн уонна штукатурка үлэтэ бара турар. Киин 3000 квадрат метр иэннээх буолуо. Манна ыччакка аналлаах маастар-кылаас ыытарга коворкинг хос Графика худуоһунньуктарыгар хас да анал сирдэр уонна да атын баар буолуохтара. Ата билигин бу сүрүн үлэ бүттэ штукатурка, шпаклевка. Бу түмүктээн эрэллэр үлэһиттэрбит. Таваны тутиха үлэ үшү бара турар. Өссө билигин закуп материала бара турар күскэ. Поставщиктар кытта кэпсэтэр дьабыт. Билигин уже хорох тохтор төлөөбүппүт. Айаннаан иһэллэр. Уонна бу ый бүтүүтэ булла дии бу дальше салгыы стяжка полов булар. Ол аты семеннен кутабыт, тэҥнээн биэрэбит муссабытын. Инфраструктура для жизни национальнай бырайыагитинэн киин куоракка суоллар хапытаалынай өрөмүөнэ салҕанар. Ол курдук от ыйын 19 күнүттэн Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаҕа өрөмүөн үлэтэ саҕаламмыта. Үлэ китиһинчэ хүрбэһэттэ сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэнэрэ былааннанар. Маны тэҥэ бу сылга Крижановского уулуссаттан Бабушкина уулуссаҕа диэри суол өрөмүөнүн бүтэриэхтэрэ, тас уоту холбуохтара уонна сатыы дьон сылдьар тротуарын оҥоруохтара. Билигин суол тас бүрүөһүнүн уста сылдьаллар, канализационнай ситими таһаараллар. Киин куоракка национальнай проект итинэн 14 километр усталаах 11 эбийиэккэ үлэ барар. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салааларын салайааччылара, агрономнар, учуонайдар, атын региэнтэн бөдөҥ тэрилтэ үлэһиттэрэ бастакы агрономическай форумҥа муһуннулар. Кинилэр күн бастакы аҥаарыгар Дьокуускай куорат оҕуруотчуттарын үлэлэрин билистилэр, салгыы киэҥ хабааннаах мунньах буолла. 15 теплица тухары оҕурсулар оҕуруо курдук ыйаммыттар, үксэ зазуля уонна стелла суортаахтар. Томаттар даҕаны хас эмэ тыһыынчанан ук ахсын хойуутук төкүнүһэн 10 теплицаны толорбуттар. Долина хаһаайыстыба дьаныардаахтык сыралаһара сиик буолан симэлийбэт, оҕуруо таһын этэргэ дылы соҕуруунан хотунан тарҕатар. Номнуо үс гектартан хортуопуйу орообут. Күҥҥэ биһиги билиҥҥи туругунан оҕурсууну биир тоннаны быһабыт, томаттарбытын 500 килоны быһабыт, онно да атын кэриҥ ити переспит, моркуоппут, свеклабыт, хаппыыстабыт 200-300 киилэ курдук күн аайы атыыга бара турар. Дьокуускай уопуттаах хаһаайыстыбаларын форум кыттыылаахтара уу харахтарынан көрдүлэр, үүнүү кистэлэҥин сэгэттилэр, киин куорат таһыгар 28 хаһаайыстыба үлэ үөһүгэр сылдьар. Республикаҕа 230 хаһаайыстыба түбүгүрэр, онуоха паардаммыт сири ааҕан туран ыһыы уопсай иэнэ 58 тыһыынча гектарга тиийдэ. Республика үрдүнэн 6300 гектарга хортуопуй олордуллубута. Хаһаайыстыбалар үксүн сөбүлээн Гала уонна Розара диэн суорду олордоллор. Быйыл хортуопуй үүнүүтэ үчүгэй, биир гектартан 100-120 центнер хортуопуй хостонуон сөп. Өссө хайдах гынан үүнүүнү үксэтиэххэ, быйытыыга агрономнар уонна салайааччылар араас өрүтү ыйаллар. Туох-ханнык иннинэ аныгы ньымалары, албастары хото туһаныахха, күүстээх техникаларынан бааһыналары таҥастыахха, Саха сиригэр ыһыы сиэмэтин дэлэтиэххэ диэн онтон да атын этиини көтөҕөллөр. 120 тыһыынча тоннаттан тахса бу оҕуруот аһын олордоммут туһанабыт. Ол эбэтэр буоллаҕына республикаҕа оҕуруот аһынан хааччына 38% буолар. Онтон бу көрдөрүү куһаҕана суох. Маны таһынан туорахтаах культура сиэмэтин, өр сыллаах от сиэмэтин атыылар эмиэ партнердарбыт бааллар. Олор эмиэ бэйэлэрин саҥа көрүүлэрин эмиэ этиэхтэрэ. Биһиэхэ виноград промышленнай масштабтаах үүнэр кыаҕа суох. Онон ол гынан баран биһиэхэ бу наука таһаарбыт хара кыталы курдук бу моонньоҕон үүннэриитэ буоллун кустарниковай үүннэриигэ баҕалаах хаһаайыстыбалар бааллар. Нам улууһа урут-уруккаттан быйаҥнаах сиринэн сураҕырар улахан тэрээһиҥҥэ ол иһин көхтөөхтүк кэлбиттэр. Рафаэл Петров 20 гектарга хортуоппуйу олордубут уонна моркуобу, сүбүөкүлэни онтон да атыны көрөр-истэр. Онно быйылгы ыһыл үүнүүбүт отто үчүгэй диэххэ ардаан хайаан көмөлөһөн. Гааттан средний баалабайбыт биһиэнэ 10 тонна хортуоска кэлэр, овощевик киэнэ оттон арыйбах. Үөдэй нэһилиэгэр овощехранилищебыт суох, онно проблемалаахпыт. Онно билигин буллаҕына ити Никольскай диэн нэһилиэккэ онно таһаабыт. Уһун кыстыкка хаһааныы, ууруу чахчы да үгүс улууһу таарыйар Уус Алдаҥҥа Владислав Мордовской хаһаайыстыбатыгар 200 тонна оҕуруот аһын хаһаанар тутууну оҥостон эрэллэр. Бу күһүн улууска 2000 тонна хортуопуйу хостуурга суруналлар оҕуруот аһын 800 тоннаны ылаары дьүккүйэллэр, өссө балачча сиэмэни быһахтаахтар. 305 гектар туорахтаах культура хомулунна. Манна сүрүннээн оҕо биэттаагыра ыһыытын биэһэн бырыһыанын түмүктээтэ. Биир гектартан 15-ти 16 эрэ хомуйан иһэр. Тотон былырын кормопроизводство программатынан ити хаһаайыстыбаларга техникаламмыт арыйдаҕына угуннулар. Онон бу хортуоппуйа олордор, хортуоппуйа хомуйар закара бине комбайннарын олорбуппала сүрдээҕин түргэнник хомуйуо этибит. Сири кытта дьирээлэһэр хаһаайыстыбалар инникитин дьоһун соруктаахтар. Аны 5 сылынан 70 тыһыынча гектардаах бааһынаттан көмүс туорааҕы хомуйуохтаахтар. Онтон хортуопуйу оҕуруот аһын билиҥҥи таһымнааҕар балтараа төгүл элбэҕи ылыахтаахтар. Онуоха бүгүн дьоһуннаах кэпсэтии инники өттүгэр тирэх буолуоҕа. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Горнай улууһугар бүгүҥҥү күн туругунан сыллааҕы былаан 52 сылай 9,1% туолла. Ходуһаҕа охсуллубутунан 7622 тонна от бэлэмнэннэ, онтон 6286-та кэбиһиллибит уонна рулоннаммыт. Күн бүгүн ходуһаҕа 494 от биригээдэтэ үлэлиир. Мантан 129 толору механизированнай, 206 механизированнай аҥаардаах уонна 131 ат илии биригээдэлэрэ. От үүнүүтэ мөлтөх. Балаһыанньаны оҥоруу сирдэрэ эрэ абырыах курдуктар. Аны сир иҥин оҥостон, күрүө туттан, тутуннаххынаттан үүнүү ылыыһыккын быһыылаах диэн эт. Онон оттон сир оҥостуохха наада. Онтуота суох ото. Үүнүү да суох буолсук быһыылаах. Бу иһил буоллаҕына туох урукку былыргаттан ходуһа улахан ходуһа ол буолла быйыл сөрүүн буолан туохтаата курааннаан да хаалла уонна от үүммэтэх буолуох көрөргө курдук олох аҕыйах от. Кировскайга икки сүрүйэ диэн сир бу маннык ходуһа турбута төрдүс бэһис сыла диэтилэр. Дьиҥэ бу сир билигин чааһынай хаһаайыстыба киэнэ. Ол гынан баран ол хаһаайыстыба сүөһүтэ да суох, сылгыта да суох, онон оттооботтор. Горнайга сирдэрэ үксүн от үрэх, кыра алаастар. Онон болҕомтону сир оҥоруутугар уурдахтарына эрэ инникитин ходуһа сирин таһаарынар кыахтаахтар. Бу 2017 сылтан развитие кормопроизводства диэн республика программа үлэлээн кэллэ. Онно улуустар утары хаччы көрүнэммит, улууска маннык конкурс таһаараммыт хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ хир оҥоруутугар, күрүө тутуутугар, хиэмэ ылыытыгар субсидия ылбыттара. Оннук курдук бэйэлэрин хаһаайыстыбалара хааччыйаннар, бу кэнники сылларга бэйэлэрин хаһаайыстыбаларыгар хөп буолар оту ылаллар диэн бу бигэргэттилэр диэн. Ол иһин инники сылларга маннык үлэлэри күүскэ ыытарга үлэлэһиэхтээхпит диэн былааннаахпыт. Билигин улууска сүрүннээн Октябрьскай, Маалтааны, Мытаах, Кировскай нэһилиэктэрин хаһаайыстыбалара оҥоһуу ходуһалары таһаарына сатыыллар. Михаил Михута, Горнай. Быйыл Бүлүү улууһугар от былаана 24 тыһыынча тоннаҕа тэҥнэһэр, ол эрэн бэс ыйыгар хаһыҥнаан от үүнүүтэ бытааран, ол кэннэ күүстээх ардах түһэн, оттуур ходуһалар ууга бараннар балаһыанньа уустугурда. Оттооһуну сүрүннүүр суһал ыстаап тэриллэн, хонтуруоллуур үлэни ыытар. Ол иитинэн атырдьаҕайын 12 күнүттэн улуус үрдүнэн оттооһуҥҥа 13 нэһилиэккэ ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллибитэ. Ыраах сирдэргэ оттооһуҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтигэр сайаапка баран турар. Манна уопсайа 25 биригээдэ тахсан оттуу сылдьар 4555 туоннаны бэлэмниэхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан от былаана 63 бырыһыана туолла. Оперштаб күүлэ тэҥэ мастаан эрнэн иһин таһаамай кыра көрдөрүүлээх нэһилиэктэргэ киирэллэр бу Лөкөчөөн, Илбэҥэ буолаллар, онуттан Хаҕын нэһилиэгэ, онуттан миэстэтигэр таххан көрдүбүт, онуттан тыа хаһаайыстыба министрэ кэлэн икки күн үлэлээтэ, хэттэ нэһилиэги көрдө. Аккумуляциялыахха диэн, ол аата биирдэ муһанмыт бу кыамматах, толорботох нэһилиэктэрбитигэр үп баар буоллаҕына, бу концентрированный кармагин өттүгэр комбикорм өттүгэр көмөлөһүөхпүт диэн баҕа санаа баар. Ол барыта то үптэн харчыттан тутулуктаах, тон үп харчы билигин ыарахан диэххэ наада. Сайын тула өттүн киэркэйэр, үлэ-хамнас үлүмнэһэр үтүө кэмэ Сунтаар улууһун Киндээйитигэр дьон бөһүөлэги тупсарыыга былааннанан түмсэн үлэлииллэр. Быйыл олохтоохтор 125 яблоня мастарын олортулар. Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Бу дыргыл сыттаах араас сибэккиннэн симэммит тэлгэһэҕэ киирэн мах бэрдэрдим мэктиэтигэр бу Никитиннэр курдук ыал Күндэйэҕэ элбэхтэр, ол сүрүн биричиинэтинэн кэнники сылларга манна водопровод үлэлиир буолан дьон өлгөмнүк үүннэрэр. Никитиннэр дьиэ кэргэннэрэ сибэкки арааһын, оҕуруот аһын үүннэринэн эдэрдэриттэн дьарыктаналлар. Хаһаайка этэринэн тэлгэһэҕэ икки сүүстэн тахса араас сибэккини олунньу ыйтан саҕалаан бэлэмнээн олордор. Ону тэҥэ анал теплицаҕа дьэдьэни олордубута өлгөмнүк аһырар эбит. Тиэргэҥҥэ таххан кылгас аймытыар кырыһыабай көрөр наһаа үчүгэй. Уонна чэ уон чаһыл олордобун даҕаны бу кыра аҕыйах олордор этим. Бу водопровод киириэҕиттэн дьэ элбээттим. Бөһүөлэккэ күөх зонаны тэрийиигэ үтүө үгэстэрдээхтэр. Аан бастаан нэлэмэн сыһыыга ыһыахтыыр түһүлгэни төрүттүүр сахтарга оскуоланы бүтэрээччилэр олордубут мастара билигин халлааны харбаһар баараҕай мастар буолбуттар. Олохтоохтор күөх зоналарын харыстыырга арааһы тобулаллар. ППМИ норуот көҕүлээһинэ программанан хаҕылыныаҕыттан кыттаммыт хылаай ылабыт биир да пока отбору ааспакка хаала иликпит. Ол курдук араас үлэлэр бардылар. Уулусса сырдатыыта буоллун, уол оҥорооһуна буоллун, парка оҥорооһуна буоллун, техникалыыта буоллун курдук үлэлэр бараллар. Нэһилиэкпит иһигэр бэйэбит эмиэ түөлбэлэр истэригэр грант куонкурус оҥороммут бу түөлбэлэр кыттаннар эмиэ гранланнар күөх зона күрүөтүн хаҥардан үлэлэр бараллар. Оскуоланы 1989 сыллаахха бүтэрбиттэр эрдэ Бузина саады оҥорбут буоллахтарына, быйыл аны яблоня мастары аҕалан олортулар. Уопсайа нэһилиэккэ 125 маһы атыылаһан аҕалан түҥэппиттэр. Яблоняны олордор уопсайынан любой маһы олордорго хэп киһи буоллаҕына оҕо курдук көрүөхтээх. Үс сыл иһигэр дэлби уу кутаҥҥын улаатыннараҥҥын, олох бүөбэйдээҥҥин чөйдүк көрдөххүнэ просто так маны олортум, ону умна эстим диэн өлө аалаллар. Элбэх мас оннук өлөр. Ол иһин көрө-истэ сылдьыахха наада. Биһи манна сквергэ кэлэн олордорбутугар наһаа үчүгэйдик бабушкалар кэлэннэр эстафета ыллылар. Ону күн ааһыт дьоннор уу куталлар. Олох кинилэргэ наһаа эрэнэбит, яблоняларбыт олох улаатан силигийэ туралларыгар баҕарабыт. Аны аҕыйах сылынан Күндэйэ сарбынньах, харас, бузина кэрэтиттэн ураты яблоня, сириэн, сиэдэрэй сибэккилэринэн симэниэҕэ, дыргыл сытынан туолуоҕа. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Үөһээ Бүлүүтээҕи киин модельнай библиотека бырайыагын иитинэн кэрэ мааны, ураты киэркэйбит тэлгэһэлээх ыалларга экскурсия тэрийэллэр. Улуус олохтоохторо ким баҕалаах кэлэн көрүөн сөп. Мелкая петуния наһаа Мелкая наһаа Ол вербена мехбеккилер митенере почти. Ой вербена тыллыбытын же көрдүм. Күннеребин onu тахсыбат. Бүгүн Лидия уонна Анатолий Лыткиннар тиэргэннэригэр дьон тоҕуоруһа муһунна. Улуус олохтоохторо урут уруккаттан билэллэр, Лыткиннар тэлгэһэлэрэ хайаан даҕаны сааһын муус-хаар оҥоһуктаах, сайынын мааны сибэкки арааһынан баай оҕуруот аһынан туолар. Хааматтан бу кэлин оҥорбутум бу. Таах ытар бэрэбин ыламмын үс күн аҥаардаан бараммын ыламмын бу испиҥкэлээммин шө баахата билэминнэ. Анны олоро түһэр. Онто тихо остуол оҥотторбутум. Ону манна таһааран, манна пикадилли киэһэ олоробун манна. Үчүгэй баҕайы. Библиотека үлэһиттэрэ бу бырайыактарын видео-матырыйаалга тиһэн куйаар ситимигэр таһаараллар. Бу барыта биһиги ааҕааччылары кытта бэйэбит нэһилиэкпит дьоннорун кэрэ эйгэҕэ угуйуу уоннаттан опыт атастаһыы киһи мантан мотивацияланан бэйэтин эмиэ оҥоһуктарын, дьиэтин-уотун, тиэргэнин тупсарарыгар ол онтон барыта нэһилиэк эмиэ хайдах олороро көстөр буоллаа диэн. Айымньылаах дьон араас матырыйаалтан оҥоһуллубут оонньуурдары остуоруйа курдук сөрү-сөптүк сааһылаан туруортаабыттар. Үүнээйилэр быыстарынан өҥөйөн тураллара улахан да киһини, оҕону да мичээрдэтэр. Бэйэм сөбүлүүрбүнэн ити лабиэлиэҥин диэннэр бааллар, барахихуома диэннэр бааллар, ол хойуу баайытык үүнэн турара кэрэ баайытык көстөллөр. Уонна гвоздика араастара бааллар, эмиэ наһаа үчүгэйдэр. Уонна хороҕо киһи тыла өҕүллүбэт тааттардаахтар бааллар. Петуния ити мелкай кыра туохтааҕа өссө кэрэтик көстөр, үчүгэйдик көстөр эбит. Биһиги эрэрбит дьэ бөдөҥ-садаҥ оҕус буолааччы адаарыйбыт. Саха киһитэ айылҕаҕа олус чугас. Тиэргэн иһигэр мастар, сибэккилэр бааллара дууһаны сылаанньытар. Кэрэ тиэргэн киһи дууһатын кэрэтэ, олоҕун олук маһа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээбит Бары уһуйдуубут бырайыагынан Покровскайдааҕы художественнай оскуола уһуйааччылара үлэлээбиттэрэ үһүс сыла. Быйылгыттан бырайыагы кэҥэтэн, улуустарынан дьарыктарын Тааттаттан саҕалаатылар, уруһуй кылааһын учууталларыгар пленэр тэрийдилэр. Хадаайы кэрэ айылҕата өссө үс сыллааҕыта биһиги куппутун туппута. Маннык кэрэни миэстэтигэр кэлэн уруһуйдуур баҕабытын уһугуннарбыта диир Ильяна Кентьевич. Ол баҕа санаа көмүс күһүҥҥү үктэнэр түһүмэххэ түбэспитэ өссө кэрэхсэбиллээх. Бу проекпыт буллаҕына уопсай туга диэн толкуйа туох буолар. Художественная школа уонна школа искусств учителларыгар преподавателлэригэр үлэҕэ таххыахтарын иннинэ маннык айылҕаҕа таххан пленэрдааһын буолар. Кэрэни көрбүт киинэ сүрүн түһүлгэтэ Иван Попов балаҕана бүгүн хас да айар киһи араас буочарынан тус-туспа уруһуйдуур ньыматынан холустаҕа түһэр. 1999 сыллаахтан олохтоммут Валериан Васильев аатынан бириэмийэ былырыыҥҥы туһааннааҕа, живописец идэлээх Саргылаана Борисоваҕа бу көстүү ураты суолталаах. Бу мин хайдара маннык ол балаҕан турар диэн киһи вниманиетын тардар гынан ити көстүүтүн нугун сөбүлээммин уруһуйдуу турабын. Ол иһин мин хартыыналар буллаҕына кинини ыраах онно иһдьэ кистээн соҕус. Инники булааҥҥа бу хаха ирэн кэрэ мастара да хатыҥнар үчүгэй баайтык маннык намылыйан тураллара бу күн тыгар турара да атырдьах ыйа хаддара маннык күһүн буолан эрэ состояниета кыраһыабай. Хадаайы сирэ-уота барыта да айар куттаах дьону абылыыр. Хайа да өттүгэр тиий, ураты хартыына арыллан иһэр. Быйыл былаана бу хатыҥнары таллым. Атта бу күһүн уже буолан эрэрди. Ону еще баайы барыта эҥин араас дьүһүннэринэн уже бүрүммүт, саһаран эрэр, орох этинэн кытархай буолбут. С птичьего полета көрүөхпүн хабаарбытымыттан интириэһиргээбитим. Бастакыбын үөһэ таҕыстым. Чэ бай, астынным. Ис дууһаҕыттан мындык сылаас тахсар онтукайын хартыынаар эмиэ тахсан кэлэр. Алампа лиственница диэн тииттэн айньытын ааҕаммын доклад суруйан турардаахпын. Ол ону лиственница диэн хайдах эрэ дириҥ хилистээх, хойуу лабаалаах, Алампа бэйэтин айар үлэтин, айньыларын, ситиһиилэрин көрдөрөр туох курдук. Үйэлээх бырайыак кэҥиир кэскилэ Тааттаттан саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын төрүттээччи Иван Васильевич Попов төрөөбүт түөлбэтиттэн саҕаламмыта үгүһү этэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга маҥнайгытын 100 километри сүүрүүгэ Россия чемпионата ыытыллыаҕа. Саха сириттэн уонна Россия араас муннугуттан сүүстэн тахса спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Сүүрүүгэ Саха сирин хомуур хамаандата өрөспүүбүлүкэ чиэһин көмүскээри бэлэмнэнэр. Чемпионат иитинэн сүүрүүнү таптааччыларга анаан Олоҥхо марафон маассабай түмэллэрэ буолуохтара. Марафоҥҥа ким баҕалаах түөрт аҕыс, 21 уонна төрдөн 2 километрдэргэ талбыт дистанциятыгар сүүрүөн сөп. Старт атырдьаҕайын 30 күнүгэр буолуоҕа. Дьарык этэҥҥэ основной дьарыкпытын барытын оҥордубут. Бу соторутааҕыта контрольный старт оҥорбут. Билигин бу нагрузкабыт түстэ. В основном билин накопление сил бара турар билин. Бэйэбит дойдубут истиэнэбит көмөлөһөр диэн эрэнэбит. Эми хассыарда стартпыт хассыарда хэттеттен буолар уонна буолуох. Примерно иккигэ ындылы, үскэ ылы сүүрэрбит буолуо. Сэрэхтээхтик сүүрүөххэ наада, спокойно аһара ыксаабакка, бэйэбит темпобытынан барыахпытын наада. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгыскы пиэргэ көрсүөххэ диэри.